La auscultación debe ser ordenada y completa. Es importante que comparemos lo que escuchamos de un lado con el otro. Ha de ser simétrica. Lo que escuchamos cuando hacemos una auscultación respiratoria son mayoritariamente las turbulencias generadas por el aire entrando y saliendo, así como lo que esperamos oír es como una brisa. Pida al paciente que se siente erguido si es posible y que respire lenta y profundamente a través de la boca, exagerando la respiración normal. Haga usted mismo una demostración. Solicítele que mantenga una velocidad compatible con la comodidad. En general se prefiere el diafragma del estetoscopio a la campana para auscultar los pulmones, porque transmite mejor los tonos, normalmente de tono agudo, y porque ofrece un área de sonido más amplia. Apoye el estetoscopio firme sobre la piel. Cuando se evalúan los ruidos respiratorios individuales no debe haber movimiento del paciente ni del estetoscopio, excepto el producido por el movimiento respiratorio. Para auscultar el dorso, pídale que se siente más erguido con los brazos por encima de la cabeza, para auscultar las zonas laterales del tórax. Empezamos de abajo hacia arriba colocando el cabezal en las bases pulmonares y subiendo. Vamos comparando lo que escuchamos de un lado con el otro. Auscultamos alternativamente las zonas costales y subaxilares. Debemos percibir el murmullo vesicular con la misma intensidad y claridad de ambos lados. A continuación podremos percibir los sonidos normales de los pulmones. A continuación escucharemos sonidos pulmonares anómalos, como lo es los crepitantes. A continuación escucharemos las sibilancias respiratorias. A continuación escucharemos el sonido de roncus respiratorio.